Ӑрусен ҫыхӑнӑвӗ, ватӑсемпе ҫамрӑксен хутшӑнӑвӗ, Тимур юхӑмӗ тата ытти те. Кашни тунтикун республикӑри шкулсенче пӗлтерӗшлӗ калаҫу урок ирттересси йӑлана кӗчӗ. Хальхинче ҫитӗнекен ӑру ҫывхарса килекен Пӗтӗм тӗнчери ваттисен кунне халалланӑ вӗренӳ сехечӗсене хутшӑнчӗ. Шупашкарти иккӗмӗш гимназире вара пӗлтерӗшлӗ калаҫу урока Чӑваш Республикин вӗрентӳпе ҫамрӑксен политикин министрӗ Дмитрий Захаров ертсе пычӗ. Ирхи 8 сехет. Иккӗмӗш гимназире вӗренекенсемшӗн паян асра юлакан кун. Пӗлтерӗшлӗ калаҫу урока хальхинче хӑнӑхнӑ вӗрентекен мар, министр ирттерет-ҫке. Темиҫе ҫул каялла Дмитрий Захаров хӑй те ҫак ачасем вырӑнӗнче пулнӑ. Вӗрентекенсен ыркӑмӑллӑхне, вӗсен ӑшӑ пилӗпе ҫивӗч ӑс-тӑнне, тӑрӑшулӑхне вӑл паян та лайӑх астӑвать. Ҫавӑнпа ҫитӗнекен ӑрӑва та вӗсен ӗҫне хаклама вӗрентет. Возвращаясь домой с тетрадями или даже без тетрадей, Учителя всегда мыслями в школе, мыслями в своем классе, мыслями в тех ребятах, у которых что-то не получается. Уҫӑ урока педагогика ӗҫӗн ветеранӗсем Галина Алексеевӑпа Петр Родионов та хутшӑнчӗҫ. Хӑйсен шӑпине вӗрентӳпе ҫыхӑнтарнӑран вӗсем гимназие тӑван килпе танлаштараҫҫӗ. Аслӑ ӑрури вӗрентекенсем Тимур отрячӗсемпе ирттернӗ ӗҫсем ҫинчен те аса илчӗҫ. Тӗслӗхлӗ шкул ачисем вара вӗсен ӗҫне волонтер ушкӑнӗсемпе малалла тӑснине каласа пачӗҫ. Ачасем хӑйсем те ҫак урокра калаҫаҫҫӗ, хӑйсен шухӑшне каласа параҫҫӗ. Ҫавӑнпа ҫак уроксем кирлӗ пуль тесе шутлатӑп хальхи вӑхӑтра. Ҫитӗнекен ӑру ӑслӑ пултӑр, хӑйӗн ӗмӗтне ӗмӗтлентӗр, ҫав ӗмӗт патне ҫирӗппӗн утса пыччӑр. Ватта сума сӑвакан, хӑй те ырӑ куракан тенӗ халӑхра. Шкул ачисем те ҫакна асра тытаҫҫӗ. Аслӑ ӑру ҫыннисене вӗсем кашни кунах тимлӗх уйӑрма сӑмах пачӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Милена Алексеева, Юрий Марков.